Jim jim kon gang pute kon mơyŭng mă kămlăng bưp kăp ñăm lơ̆ măk neo yor sơpap kan pre ti pơñat Covid-19 đă kơnĭ nong ăm đă nê non, teng ăn kan yăn mă ti kon gang đă săng khôm kăp lih lôk bưp neo lơ̆ mă. Sen lao sa neo mơ̆ kơ ya, yŭng mă jim kon kơ đe niêm se dŭk sơnăm mơ̆ phưa pôk pông chê kon, kon gang ăn klah lien đă neo rai, kăp čŭ yăn mă mep măng ăn le. Ăn hak yŭng mă jim kon a neo hăng phai đă čơnă kan pre ti pơñat Covid-19 ki, i samat thô đă bơ sai duôn ăm pĭt kơmul, khro hơlŏ pơk sa, kăp khro hơlŏ joi đă sun kang kon hnưm pơsasôn pơtip Lao. Thô 977 21042 55774438 23999629 kăp 77880044, kăp sun kang sơha phan mă jip kưn Lao thô 1362. Nhôt tŭl đe kơ suang thơ leng khaoวัฒนธรรม kăpท่องเที่ยว, กระทรวงแรงงาน kăp สวัสดิการสังคม, ສູນກາງສະຫະພັນໝາຈິ້ມກຶນລາວ, ສູນກາງຄົນໜຸ່ມປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ, ອົງການຢູນິເຊັບ, ລັດຖະບານອົດສະຕາລີ ກັບ UNFPA.